tardes, queridos amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren bien. Y vamos por aquí con otro poemita de Juana. Y se titula Romance de la inútil espera. Y dice así: la luna cegó tres veces su alba cosecha de nardos. Tres veces sobre la mar bailaron fantasmas blancos. La novia espera alisando su largo cabello negro, a veces peine de plata, a veces peine de hierro. Le dice al viento: ya viene. La flor de la salvia reza: yo formé almohada morada para su triste cabeza. La novia espera bordando en oro banda de seda. Por el camino una nube espesa de polvo denso, por el camino se acerca enlutado un mensajero. Pone la rodilla en tierra, besa la mano de reina. La novia mira a lo lejos y grita ansiosa: ya llega. Por el camino se acerca, sangriento y mudo, un espectro. Hinca la rodilla en tierra, helado la boca, besa, y lágrimas color sangre caen en las vacías cuencas. La novia cierra los ojos y siente un frío de huesa. Caminante apura el paso, y en esa puerta no llames después que tras de los montes se haya dormido la tarde. En ese porche sombrío todas las noches se aman, un espectro que en el pecho tiene sumida una daga, y la novia que en el día, peinando el negro cabello, aguarda pálida y triste que regrese el caballero. La noche se lo trae muerto a recostarlo en su pecho. Bueno, amigos, así concluye. Un poco trágico, ¿no? Pero bueno, también el como la vida, que tiene a veces cosas buenas y cosas de las otras, este poemita también expresa un sentimiento. Les deseo lo mejor, abundancia de todo lo bueno para su vida, y nos vemos en el próximo video. No olviden dar un dedito para arriba. Bendiciones para todos y nos vemos en el próximo.